Þá komið að því að hitta unga krakka sem leika listir sínar á hestum. Hvor ykkar kom með þessa hugmynd hinga til Íslands? Það, við vorum henni báða í þessu, en hérna, það var þannig, ég þekkti Írana ekki fyrir en einhverju aðra hérna, kynnti hana við mig og mér langaði alltaf að prófa þetta eða að gera þetta hérna og henni líka og henni vandaði einhverju sem þekkti þetta aðeins betur Já. Og mér vandaði einhverju sem var með hest og hún var með hest og ég með svona reynslu, já, segjum það þannig. Og núna erum við báða í þessu og já, erum við að vera besta vinkunum finnst mér allan. Og gengur mjög vel og ég gæti ekki gert þetta án hennar. Það alveg klárt mál. Ég mjög ánægð að hún með og já. Og svo þriðji aðilinn í þessu sambandi ykkar, það hesturinn. Já. Ef hann gæti tala, hvað segði hann mér? Honum finnst það mjög gaman sko. Hann hefur verið í þessu núna í 4 ár og hann njóta þessu alveg bara í botn. Finnst bara mjög gaman að vera í kringum krakkanar og... Það bara mjög gaman. En þarf ekki alveg sérstakt geðslag í hesti til þess að þetta gangi? Jú, hann þarf að vera rosalega rólegur og með hérna, sterka tauga og hérna, en hann búin að standa sig bara mjög vel í þessu. Hvað hann gamall þessi? Hann 21 vetra. En segið mér aðeins á hverju þetta byggir, hvernig verður maður góður í fimmleikum og hesti? Það einlega auðvelt að svara en samt mjög flókið. Það þannig að einlega allir geta gert það í byrjun allavega. Það hverju sem ef þú vilt prófa þetta, máttu það alveg sjálf ef þú vilt. Allir geta það. En spurningin hvað maður ætlast komast langt. Það þannig að ef maður myndi keppa eins og keppt í útlöndum í heimsmeistaramót, þá þarf maður að æfa heil mikið fyrst á gólfið í venjulegum fimmleikum. En það eru bara nokkra sem standa í þessu og hafa áhuga fyrir þessu og svo eru mjög, mjög, mjög margi út allan heiminn sem vilja hennar bara njóta þess að komast saman við hestin og í hópin og bara gera eitthvað smá, svona kannski aðeins jafnvægisæfing og eitthvað svoleiðis. En það eins og segja, bara fer svo þetta eftir í hvaða átt maður stefna. Hvað eru þið með marga yrkendur? Við erum núna búin að vera í vitu með 22 börn sem eru búin að vera í þessu og já. Á hvað aldri? Á aldur frá 6 til 12 ára, núna í vetur, síðast voru bara upp í 16 ára. En það engin aldurstakmörk eins og þú segir, það getur einn raun og verið hver sem prófað þetta? Já, alveg get bara svarað með já. Reyndar, ef maður að keppa, þá ekki endilega þannig að engin myndi banna þér að keppa, en það kannski, já, svona... Jú, ég held að reyndar. Já, ég veit ekki. En samt, ég meina, það þá oftast þannig þegar maður komið fjölskyld og svona, þá hættir maður bara. En maður gæti geta bara endalaust, þess vegna. Mér sýnist nú ekki að þú látið það stoppa þig. Nei, það ekki langt síðan og þá fór ég sjálf upp á hest og ég ennþá því að verum að æfa þá langar mér svona pínu eftir það, líka að gera sjálf og ég efast að ég hætti þetta alveg. Nema ég, já, ég kannski bara, að ég veit ekki, 100 ára eitthvað svoleiðis, en þangað til að ætla að halda áfram, held ég. Þið voruð með krakkana á Selfossi bara núna í gær. Já. Hvernig gekk það? Það gekk bara rosalega vel, við vorum hennar boðið á hennar hestasýningu Hestafjör á Selfossi, þetta var æskulissýningu þar og það var rosalega gaman. Gistum það eina nótt og hafðum haft rosalega gaman að þessu. Er það ekki rétt hjá mér að þetta eina sem að sína tegundar hér á Norðurlandi allavega? Er það ekki? Bara eina hérna á Íslanda sem stundar þessi íþrótt hérna. Þannig að nú fer að verða eftirsóknarvert að flytja bara hreinlega á Hvammstanga fyrir þá sem vilja þetta að læra þetta spor. Já, það virðist vera. Nema við reynum að komast okkur suður einhvern tímann en það var langt best að bara flytja til okkur, eða ekki? Ekki gaman að búa hérna og æfa þetta? Jú. Ekki, já, ég held það. Já, það allavega brosin út allt og þið eru sum búin að æfa lengi. Hver búin að æfa lengst hérna? Veit það einhver? Hvenær byrjaðir þú? Held sko... Fyrir 4 árum? Nei, 5 árum, það er ekki 5 árum. 5 árum. Fyrir 5 árum. Hvað varstu þá gömul? 5 ára. Og þú ert búin að ná langt er það ekki? Mér sýndist þú vera rosalega flink. Já. Er þetta ekki erfitt? Nei, eða pínu. Verður maður að treysta hestinum? Já. Getur alveg talað við hestin? Já. Og hvað segir honum? Bara, þú veist, allan veit ég að hann segir ekki neinu. Það kosturinn. En ég sá að hér eitt sem að, ert þú ekki nýbyrjað að æfa? Hver ykkar nýbyrjað að æfa? Máska. Og hverju byrjaðir þú að æfa núna? Að því ég var góður í fimmleika og mér finnst það bara gaman að vera með hestur. Hvað ertu búin að æfa lengi? 2 vikur. 2 vikur bara?
Og hvað skemmtilegast við þetta? Bara að vera með hestur. Getur þú líka að tala við hann eða hann við þig? Veit ekki. einhver uppáhaldsæfing sem að þið langar mikið til að ná og læra? Já. Hvað það? Það til að bara vera ekki góður að vera í fimleika á hestur. Einhver ein æfing sem þið langar rosalega mikið til að gera? Nei. Bara vera í þessu? Já. Takk fyrir að taka svona vel á mót okkur krakkar og til hamingju með þetta. Þið eru alveg frábærlega flott. Takk sem er leiðis. Nú komið að því að hitta ungan lögfræðing sem fann leiðina aftur heim til Hvammstanga, þar sem hún vill vera og hvergi annars staðar. Ég kom inn í eitt af sögufrægu húsunum hér á Hvammstanga, verslun Sigurðar Pálmasonar. Og hér fyrir innan er bókalds- og lögfræði þjónusta sem að heitir Virkar. Hvaða nafn er það? Virkar er raun og veru... Það eiginlega bara það sem okkur fannst henta, sko. Við vorum ekkit, þetta ekkit sérstaklega útpælt nafn. Heldur var þetta meira svona eitthvað sem að láfa á að finna til þess að geta sett á alla pappir á og svona. Og þetta svona skaust bara upp í kollinu á hann í Ingibjörgu sem er með þetta hérna með mér. Og við svona náðum að tengja þetta eitthvað neginn, já, við ætlum að vera virkar og þetta mun virka og þannig að við bara ákvæðum að settist þetta. Virkar. Máli er það að þið ákveðið að flytja aftur heim til Hvammstanga og þurfti þið að vera svolítið líka bara hafa trú á því eða hvað? Já, að koma þessu upp, já, algjörlega. Við samt svona eiginlega, við erum ekki búin að kanna kannski sérstaklega markaðin fyrir þetta og hvort þetta muni hugsanlega geta gengið upp, en svona samt lítilega og okkur fannst það alveg verið möguleiki af því að líka okkur hafði langa sko dálítið í langan tíma til þess að koma tilbaka. Maður svona tengið svolítið sterkum böndum sko að hafa alls þín upp og svona. Þannig að, og sko tækifærin á svæðinu almennt bara til atvinnu eru kannski svolítið á skornum skammti. Sérstaklega þegar maður er komið með eitthvað ákveðna menntun og svoleiðis. Þannig að þetta var svona eiginlega tækifæri fyrir okkur til þess að koma heim og það var svolítið að hérna, koma bara fót. Hérna, fyrirtæki sem við getum þá starfa við og það er eiginlega bara það sem við erum að reyna og svona okkar menntun okkar tvekja saman hendar ágætlega í svona rekstur viljum við muna þannig að svo við bara sjá hvernig gengur Þú ert lögfræðingur og hún er viðskiptafræði menntuð Já, hún er sko með meistaragráðu í reikningshaldi og endurskoðun og ég sérst lögfræðingur meistaragráðu þar En þetta ekki einmitt svona menntun sem getur nýst hvar sem bæð á Íslandi skiptir ekki máli kannski alveg hvar þú býr? Nei, jú, hún getur alveg nýst hérna, víðar heldur en bara hérna í hún þengi vestra og það er alveg sínt sig, við erum ekki endilega bundið við það og þó sem maður kannski fyrst og fremst horfir á þetta svæði til að byrja með að þá er það ekkert há þeim takmörkunum að viðskiptin sé endilega á þessu svæði. Þannig að kúnahópurinn getur verið hvar sem er á landi. Já, vissulega. En þú nefndir þarna áðan að það var eitthvað sem togaði sterkt í mann aftur að koma heim. Það er nú kannski það sem að einmitt bæjarfélögin víð út af landi óska að unga fólki vilji koma heim aftur. Hvað er það sem togaði sterkast í mann þegar maður kemur frá Hvammstanga? Það er ekkit einn hlutur eða eitthvað svona eitthvað ákveðið eitt sem maður getur bent á. Það er meira bara svona eitthvað tilfinningin, mann líður best heima, þetta er heima fyrir mann. Það er eiginlega bara eitthvað svoleiðis, þannig að hvernig líðaninn almennt er. En það hefur verið tekið óbúslega vel á móti okkur og bara fólki finnst við almennt held ég frekar svona fíbldjarvar að fara hérna, að koma svona stað sjálfar og eru svona svolítið ánægð með það hérna, að fá fólk tilbaka kannski okkar aldrei og einmitt sem að er að reyna að gera eitthvað sjálft. Þannig að það er bara almenn ánægði hefur við tekið eftir sko. En nú virðist vera svolítið annað bragur á Hvammstanga heldur mörgum öðrum stöðum þar að segja það eru margir einirkjar hérna og hérna fólk mikið að bjarga sér sjálft. Það hefur kannski bara svolítið þurft að skapa sér eins og ég var að tala um áðan að hérna að ákveðnar tegundir vinnu eða starfa eru kannski á skornum skammti þannig að
þetta bara, kannski þetta eitt af því fólki sem að það alltaf eitthvað sem togar í og ákveður bara að bjarga sig sjálf. En þú ert að sinna fleiri heldur en lögfræðinni, þú ert með vef sem heitir Norðanátt, segðu mér aðeins hann. Já, Norðanátt búin að vera til í svolítinn tíma og hérna og hann stopnaði ég ásamt Kristínu Guðmundsdóttur. Hvorugar bjuggum við á svæðinu á þeim tíma, þá var ég að nema lögfræði á Bifröst og hún bjó í Danmörku og býrinn. En aftur þá kemur bara þessi tenging sem mann finnir svo sterkt fyrir og líka okkur fannst sko svolítið vanta meiri umfjöllun þetta svæði. Það eru vissulega vefir sem eru að fjalla þetta svæði núna og það hefur henni verið aukist. En það varð einhvern veginn svona alltaf aðeins útundan og okkur fannst svona þurfa að vekja aðeins athygli á þessu svæði. Við erum aðalega með svona bara hinar almennu fréttir. Svona, þá eru að reyna einskorða við þetta svæði eða þá brottflutna, húnvetninga og eitthvað svona, það var að vera eitthvað tenging sko. En hérna tilkynningar og svo erum við að segja frá einhverju áhugaverðið þegar það er að gerast og það er bara svona, skona, það reynum að vera með svolítið myndum þannig að við finnum fyrir því sko að þeir sem eru brottfluttir, þeim finnst skemmtilegt að geta hérna fylgst með og sé hvað er að gerast og sjá fólkið og svona. Ræturnar eru sterkar, greinlega. Það eru mjög sterkar. Þá þættinum í fókus lokið í dag. Miðvikudaginn 27. ágúst síðan kominn tími til að fókusa á Akureyri.